Suav Toog khawv koob dab tsov ntu 19. Noj qab nyob zoo tsoom mloog mus thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nej tseem tig rov qab los mus koom nrog rau kuv. Hnub no los kuv kuj npaj tau ib co ntsiab lus tshiab yuav coj tuaj sib txuas ua ke tham txuas ntxiv rau zaj dab neeg Suav Toog khawv koob dab tsov uas yog ntu 19 lawm. Ntu no kuj yog kuv npaj cov ntsiab lus tshiab yuav pib rov qab tuaj mus tham tig rov qab mus rau puag thaum tus Suav Toog no nws tseem yau yau. Yuav rov qab pib tham txog nws lub neej thaum nws txiv tseem nyob, es mam rov qab tham ua ntu zus tuaj mus rau thaum nws loj tuaj, mus txog ntua thaum nws laus, thiab txog thaum nws tau tso peb sawv daws tseg lawm. Es kuj yog ib ntu uas lom zem zoo mloog heev li. Es cia kuv muab coj los mus tham rau peb mloog ua ke thaum pib mus rau thaum xaus, seb thawj thawj ntu ntawm no nws ho yuav lom zem zoo mloog thiab txaus ntshai npaum li cas. Tig rov qab mus rau puag tom lub zos Tiaj Ntoo Tsaus sab puag tom ub, thaj tsam thaum xyoo 1770 tawm ntawd, nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd ces lawv lub zos Tiaj Ntoo Tsaus ntawd kuj yeej tseem yog ib lub zos uas me me xwb, yog ib lub zos nyob twj cuab deb deb kawg nkaus. Nyob rau hauv lub zos hauv los kuj tsuas muaj li ob peb xeem kwv tij neej tsa sib sau los mus nyob ua ke xwb, ntshe tsuas muaj li ntawm 18 los mus nyob ua ke rau hauv lub zos hauv. Nyob rau lub caij nyoog thaum ntawd tej zej tej zos uas nyob deb deb twj cuab li no, ces tej ntug zej ntug zos ces yeej tseem yog hav zoov nuj txeeg nkaus nkaus xwb, thiab yeej muaj muaj dab muaj muaj tsov muaj muaj ntxoog kawg nkaus li. Nyob rau hauv lawv lub zos hauv los kuj muaj ib nkawm niam txiv, tus leej txiv lub npe hu tias Sawm Pov, kuj ib nrab neeg li ntawm 40 tawm xyoo ntawd lawm. Sawm Pov thiab Sawm Pov poj niam nkawd los kuj muaj ob tug me nyuam yog ob tug tub, tab tom nto me nyuam tub hluas. Tus hlob ces lub npe hu tias Ntaj Toog, hnub nyoog li ntawm 14 xyoos ntawd. Ho tus yau ces lub npe hu tias Suav Toog, hnub nyoog li ntawm 13 xyoos ntawd. Sawm Pov uas yog Suav Toog nkawd leej txiv los kuj yog ib tug tswv zos nyob rau hauv lub zos Tiaj Ntoo Tsaus hauv thiab. Kuj yog ib tug neeg uas txawj neeb txawj yaig, paub kev cai dab qhuas, thiab txawj txuj ci khawv koob kawg nkaus li. Ces cov neeg nyob rau hauv lub zos hauv thaum twg leej twg muaj mob muaj nkeeg, muaj ploj muaj tuag xav tau kev pab, ces txhua tus yeej tuaj mus vam khom txog Sawm Pov uas yog Suav Toog nkawd leej txiv. Ces thaum Suav Toog thiab Ntaj Toog uas yog Suav Toog tij laug nkawd loj zuj zus tuaj mus nto me nyuam tub hluas li ntawm 13 14 xyoo ntawd lawm, Sawm Pov uas yog Suav Toog nkawd leej txiv kuj tau pib cob qhia nws ob tug tub, pib qhia Hmoob tej kev cai dab qhuas los mus rau zaj tshoob txiv xaiv, tej txuj ci khawv koob tiv thaiv tej dab qus thaum lub sij hawm tiv tes tiv taw. Nws kuj tau hais rau Suav Toog nkawd ob kwv tij hais tias, Me tub, neb ob kwv tij twb loj zuj zus tuaj mus lawm, es kuv uas yog neb leej txiv yuav pib qhia Hmoob tej kev cai dab qhuas rau neb, es xav kom neb rau rau siab kawm, thiab yuav qhia kom tag tej txuj ci khawv koob uas kuv paub kuv txawj los rau neb. Es neb nco ntsoov hais tias lwm hnub neb loj tuaj lawm neb yuav muaj poj niam me nyuam, tej poj niam me nyuam yuav muaj mob muaj nkeeg, neb thiaj yuav pab tau neb tej poj niam me nyuam, thiaj yuav tsis tau poob nyiaj poob txiaj mus thov tej txiv neeb txiv yaig sab nraud los mus ua neeb ua yaig kho yus tsev neeg. Tus leej txiv Sawm Pov kuj tau hais ntau tsav ntau yam rau nws ob tug tub, ces nws mam li pib qhia tej yam uas yooj yooj yim rau nws ob tug tub ua ntu zus los mus. Ces twb nyob nyob los mus tau li ntawm peb plaub lub xyoos tom qab no, nws ob tug tub Ntaj Toog thiab Suav Toog nkawd twb loj tuaj mus tiav tiav hluas lawm. Thaum no ces Ntaj Toog uas yog tus tij laug, ces nws txawm mus tham tau ib tug hluas nkauj nyob rau hauv lub zos hauv. Ces nws tham tham tus hluas nkauj ntawd ib ntus ces txawm nyiam nyiam tus hluas nkauj kawg nkaus, ces xav xav yuav poj niam lawm. Muaj ib hnub ces Ntaj Toog txawm los mus hais rau nws leej txiv Sawm Pov hais tias, Txiv, kuv yeej paub hais tias koj tus ua txiv yeej xav xav kom wb ob kwv tij kawm kom tag Hmoob tej kev cai dab qhuas, kawm kom tau koj tej txuj ci khawv koob, es kom lwm hnub wb sawv los mus nyob koj qhov chaw tau. Tab sis mas zoo li kuv ho tsis tshua nyiam rau sab no pes tsawg lawm, es kuv mus tham tham tau lawv ib tus ntxhais nyob rau pem qaum zos pem, kuv yeej nyiam thiab xav yuav los ua nej tus nyab kawg nkaus li lawm. Es yog tias koj kam no ces kuv xav los mus coj los mus yuav ua poj niam, es saib koj ua txiv ho hais li cas. Ces Sawm Pov uas yog leej txiv Xav xav ib nyuag pliag zoj ces nws mam teb rov qab rau Ntaj Toog hais tias, Me tub, yog koj ho xav tau li ko lawm, los kuv uas yog koj txiv kuj tsis pom qab yuav txwv koj li cas. Tsuas yog tias koj ho nyiam tus ntxhais tiag, thiab nws ho nyiam koj tiag, ces kawg kuv mus thov kwv tij neej tsa, ces peb mus nqis tsev hais rau koj xwb. Ho hais txog rau sab kawm khawv koob txuj ci, yeej tseem tshuav ntau tsav ntau yam, ntau zaj khawv koob uas zoo zoo kuv tseem tsis tau qhia rau neb ob kwv tij. Thaum yuav poj niam rau koj tag lawm, yog koj tseem xav kawm los kuv mam li qhia, yog koj tsis xav kawm lawm los kuv mam qhia rau koj tus kwv Suav Toog lawm xwb. Txawm hais li ntawd tag rau Ntaj Toog, ces nyob nyob tau ib nyuag ntus tom qab xwb, ces lawv sawv daws kuj mus nqis tsev hais Ntaj Toog tus hluas nkauj los mus rau Ntaj Toog yuav ua poj niam lawm. Ces tom qab ntawd ces tshuav Suav Toog ib leeg lawm xwb ces Sawm Pov uas yog nkawd leej txiv kuj qhia nws tej khawv koob txuj ci cov uas nyuaj nyuaj zoo zoo rau Suav Toog. Ces qhia qhia ces ntau xyoo tom qab no, ces Suav Toog twb nto nto hluas thaj tsam li ntawm 19 mus rau 20 xyoo ntawd, txawv txawv ib yam nkaus nws leej txiv lawm ntag. Ces muaj ib hnub ces tus leej txiv Sawm Pov txawm hais rau Suav Toog hais tias, Me tub, kuv tej khawv koob txuj ci tej kev cai dab qhuas Hmoob, raws li kuv paub kuv txawj ces kuv yeej qhia tag rau koj lawm. Es hnub no kuv muaj ib qho khoom kuv xav coj koj mus, ib mus muab seb koj txoj hmoo puas txog, muab puas tau rau koj, coj los mus cim cia teev cia khaws pab koj tus kheej ua koj lub neej mus lawm yav tom ntej. Txawm hais li ntawd tag rau Suav Toog, Suav Toog kuj tsis paub tias xyov nws leej txiv yuav coj nws mus muab dab tsi li. Ces leej txiv txawm npaj tau ib qho nyuag txhuv me ntsis, khuam tau ib lub nyuag nab, ces txawm hais Suav Toog tias kom nkawd mus. Ces nkawd ob txiv tub txawm ua ke tawm tuaj mus lawm xwb. Nkawd ob txiv tub txawm ua ke taug kev tawm tuaj mus tau peb hnub peb hmo, nkawd mam tuaj mus txog ntua rau ib sab pob tsuas siab siab tsaus nti rau puag saum ub lawm. Hnov tej liab tej cuam mas quaj zom zaws sab puag saum ub tuaj mus. Tig seb ib thaj tsam pem toj nram hav ntawd, mas tib co ntoo mas loj loj tsaus tsaus kawg nkaus. Koj ntsia mus ces yeej tsaus nti rau puag tom ub, yeej tsis pom ib qho duab ci tshab tau los mus rau sab hauv qab ntoo li. Ces thaum nkawd tuaj mus txog ntua ntawm sab pob tsuas ntawd ces tus leej txiv Sawm Pov thiaj li hais rau Suav Toog tias, Me tub, wb tuaj mus txog qhov chaw uas kuv yuav coj koj tuaj mus lawm. Suav Toog saib saib ab ua cas hav zoov nuj txeeg thiab tib sab pob tsuas nyob ntawm nkawd hauv ntej xwb, es twb tsis muaj ib qho chaw qhov twg li. Es ua cas tus leej txiv ho hais tias nkawd tuaj txog lawm? Suav Toog thiaj nug leej txiv tias, Txiv, koj hais tias wb tuaj txog lawm, es twb tsis pom muaj dab tsi li, tib sab pob tsuas nyob ntawm wb hauv ntej no xwb, es wb yuav mus muab koj qhov khoom ntawd nyob qhov twg? Tus leej txiv thiaj li hais rau Suav Toog tias, Me tub, koj nyob twj ntawm ko. Tus leej txiv thiaj txav zog rau pem toj peb ruam, thau kiag tau ib rab me nyuam riam me me hauv nws lub hnab tawm los mus, coj los tuav kiag ntawm nws ob sab tes, ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho, tsa kiag rau saum nws taub hau, twb pliag zoj xwb ua cas Suav Toog nyob nram qab no saib mus, ua cas cia li khoob tib lub qhov nyob rau pem sab pob tsuas pem, ua tib lub qhov tsua dub nciab rau puag tom ub lawm. Ua rau Suav Toog mas xav tsis tag li. Pem tas nkawd tuaj txog ntawd yeej tib sab pob zeb pob tsuas xwb, ua cas tus leej txiv ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho xwb, ho pom khoob tib lub qhov tsua dub nciab rau puag tom ub lawm. Tam sim ntawd txawm hnov tus leej txiv Sawm Pov hu hu Suav Toog tias, Me tub, los wb mus. Ces nkawd ob txiv tub mam li nrawm nroos ces nkag mus rau hauv lub qhov tsua hauv. Ua cas thaum nkawd nkag ob peb ruam dhau plaws mus rau tom ntej tod xwb ntag, ua cas no tib lub suab dab tsi mas quaj nyooj lawg muaj ceem tsis muaj ceem, ua rau av mas qeeg nkaws hos tej pob zeb pob tsuas mas ua zog qeeg, cuag li lub pob tsuas ntawd twb yuav nphau los mus tsuam nkawd li. Twb pliag zoj ntawd xwb ua cas lub suab ntawd los mus ze zog ze zog. Nkawd ob txiv tub saib ua cas tshwm plaws tib tug dais dub mas loj tsis loj hos taub hau kheej lam los mus, nyooj lawg mas pis pis poog poog los mus lauj. Ces twb pliag zoj los mus yuav luag txog ntawm nkawd, ces nres kiag pem nkawd hauv ntej, rho tes los mus npuaj av, ua nws tej pob zeb pob tsuas sab hauv mas ua zog qeeg, zoo li lub qhov tsua ntawd twb yuav nphau los mus tsuam nkawd ob txiv tub li lawm. Pom tus dais mas nyooj mas ntuj, ob tug kaus mas liab ploog xwb ntag, zoo li twb yuav muab nkawd ob txiv tub tom noj tam sim ntawd li lawm. Thaum pom dheev li ntawd nkawd ob txiv tub kuj ntshai, nkawd thiaj thauj qab zog rau tom ntej tom no. Tus leej txiv thiaj li hais kiag rau Suav Toog uas yog tus tub tias, Me tub, txav tom ntej zog, Tus leej txiv thiaj thau kiag rab riam hauv lub hnab rov qab los mus tuav kiag ntawm tes, ntsia ntsoov nruj nrub mus rau tus nraim ob lub qhov muag tag nrho, tsa kiag nws rab riam rau saum taub hau, txheev khawv koob tsuj tsuab tag nrho ob peb zaj, thiaj li txhos caug ntua rau hauv av, tsa ncauj thov kiag tias, Ub, hnub no wb ob txiv tub tuaj mus txog rau ntawm lub qhov tsua ntawm no, wb ob txiv tub tuaj mus zoo xwb, wb xav tuaj mus thov ib qho lees lais hauv lub qhov tsua ntawm no, es seb wb ob txiv tub txoj moo puas txog. Yog tias wb ob txiv tub ib leeg twg txoj moo ho txog, thov koj tus tim tswv zov lub qhov tsua ntawm no ho zam kev rau wb ob txiv tub thiab. Tus leej txiv Sawm Pov thov thov tag li ntawd twb pliag zoj ua cas, txawm pom tus dais dub ntawd tig loo rov qab nyooj lawg peb suab xwb ntag, rov qab pig poog pig ploog taug kev ploj rau pem tom u lawm. Ces Sawm Pov uas yog leej txiv thiaj li hais rau Suav Taug tias, Me tub, tej zaum wb txoj moo txog lawm, kav tsij los wb mus. Ces nkawd ob txiv tub mam li nrawm nroos taug kev raws tus dais qab ntawd mus rau pem tom ub. Twb pliag zoj mus txog ntua rau puag tom ib qho chaw kuj tob kawg nkaus lawm, ua cas cia li tsis pom tus dais ntawd lawm. Tus tub uas yog Suav Taug mas ua zoo saib ib thaj tsam ntawd ua cas cov pob zeb uas nyob rau sab hauv tim tej ntug los mus rau sab saud, tib cov pob zeb ci ci zoo zoo nkauj xwb ntag. Tus tub Suav Taug thiaj txav zej zog mus rau sab tid, thau kiag nws rab riam los mus tab tom yuav dawj ib lub coj los mus nqa es nqa rov qab coj los mus saib rau puag tom zos. Leej txiv Sawm Pov thiaj li hais rau tus tub tias, Me tub, txhob kov tej ko, wb tuaj ntawm no tsis yog ib yam tuaj muab nyiaj muab kub, kav tsij los tom no. Suav Taug mas muab lub pob zeb uas Suav Taug tab tom yuav dawj ntawd rov qab tso zoo tim rau ntawd, rov qab ob peb ruam los rau tom nws txiv. Pom leej txiv muab tau plaub tug tog pas coj los npuj ua plaub ceg ncig nkawd tag nrho, thau kiag tau ib txoj xov dawb hauv nws lub hnab los mus, coj los khi ncig tsuj tsuab tag nrho rau plaub tug ceg ntawd. Ces nkawd ob txiv tub txawm nyob rau sab hauv ntag. Tus leej txiv thiaj li hais rau Suav Taug tias kom nkawd zaum. Ces tus leej txiv thiaj zaum nyob rau pem hauv ntej, ho Suav Taug zaum nram qab. Ces thaum no Suav Taug kuj tsis paub dab tsi thiab. Ces Suav Taug txiv txawm txheev khawv koob ntag. Thaum no ces twb yog leej txiv txheev khawv koob hu cov lees lais hauv lub qhov tsua hauv los mus, es tus leej txiv yuav npaj txiav ib qho los rau nkawd khaws coj mus siv. Ces thaum no tus leej txiv pib txheev nws cov khawv koob, ces txheev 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 ib pliag zoj ntev loo, ntshe twb yuav muaj thaj tsam ntawm 1 xuab moos tawm ntawd lawm. Suav Taug saib ua cas leej txiv mas tawm fws cuag dab tsi xwb ntag. Twb pliag zoj ntawd ua cas Suav Taug txawm ntsia mus rau tim cov pob zeb uas ci ci zoo nkauj tim ntug tsua tid. Ua cas cov pob zeb ntawd cia li dub zog dub zog, ci dhau los ua tib cov pob zeb dub daj tsawv tsawv, nplaum tsawv tsawv cia li nce cuag dab tsi mus rau pem saum sab qaum tsua sab puag saud. Twb pliag zoj ntawd ua cas pom hlauv tib kab dub nciab ci daj tsawv tsawv los mus rau pem nkawd hauv ntej tsis deb pes tsawg los mus ntag. Hlauv los mus ntev zog ntev zog zoo kiag yam ib tug nab. Thaum no tus leej txiv uas yog Sawm Pov tseem rau siab ntso txheev nws cov khawv koob xwb ntag. Twb pliag zoj ntawd tus leej txiv Sawm Pov nws xav tias tej zaum yuav tau lawm, nws mam qhib kiag qhov muag sawv tsees los mus saib. Ua cas ho twb pom Suav Toog twb taug kev tib tug txawv txawv, zoo li yeej tsis paub dab tsi, txawm sis taug kev mus txog ntua rau pem qhov lees lais uas tab tom ntws pem los mus. Pom Suav Toog tab tom cev tes yuav los mus tuav qhov lees lais ntawd. Tus leej txiv thiaj li hu Suav Toog tias, Me tub, txhob rawm maj. Ua cas tam sim ntawd xwb, pom qhov lees lais ntawd ces ua kiag zoo yam ib tug nab los mus kiv zeeg Suav Toog lub cev tag nrho. No Suav Toog qw tib suab xwb ntag. Thaum no tus leej txiv ces nyob nram no saib twb ywm yeej tsis pom qab yuav pab Suav Toog li cas li lawm. Twb pliag zoj ntawd tus leej txiv saib saib mus ua cas, thaum cov lees lais ntawd los muab tus tub Suav Toog lub cev ris tag twb pliag zoj ntawd, ua cas pom cov lees lais ntawd cia li maj mam yaj nkag tag mus rau tus tub lub cev lawm. Thaum no tus leej txiv mas paub tias, Ub, yog cov lees lais ntawd xaiv nws tus tub lawm. Ces twb pliag zoj ntawd cov lees lais nkag tag rau tus tub Suav Toog lub cev tag lawm. Tus leej txiv Sawm Pov mam li nrawm nroos mus txog ntua rau pem ua cas Suav Toog lub cev cia li npau nrov poog yeej tsis nco qab dab tsi li lawm. Thaum no tus leej txiv mas rub Suav Toog lub cev rov qab mus rau nram no, mas rov qab ua ib co khawv koob ua kev cai ua tsaug tho tag tus tim tswv lub qhov tsua ntawd tag. Sawm Pov uas yog leej txiv mas coj nws tus tub rov qab tawm los mus rau sab puag nraum no. Thaum no ces Suav Toog cia li tsaus muag, zoo ib yam ib tug neeg tsaug zog yeej tsis hnov tsis paub dab tsi li lawm. Thaum no leej txiv Sawm Pov kuj saib saib tsa tsa los ua cas Suav Toog tsis hnov li lawm. Kuj ho zoo hais tias Suav Toog kuj yog ib tug neeg uas lub cev me me tsis tshua loj pes tsawg, ho nws txiv ho yog cov neeg uas loj loj lawm. Ces thaum no leej txiv thiaj mam muab Suav Toog lub cev kwv hais rov qab los mus. Suav Toog txiv muab Suav Toog lub cev coj los mus hla roob hla hav los mus tau plaub hnub plaub hmo mas rov qab los mus txog rau zos Tiaj Ntoo Tsaus. Thaum nkawd ob txiv tub tuaj mus ces nkawd ob txiv tub ob tug txiv neej khov kho xwb, ces nkawd taug kev nrawm nroos tuaj mus peb hnub peb hmo xwb ces kuj tuaj mus txog lawm. Tab sis thaum rov qab los mus, ces Suav Toog cia li zoo li ntawd lawm. Ces leej txiv hais Suav Toog lub cev rov qab los mus xwb ces kuj qeeb qeeb, ces plaub hnub plaub hmo mas rov qab los mus txog rau hauv lub zos Tiaj Ntoo Tsaus. Ces thaum los mus txog rau hauv lub zos Tiaj Ntoo Tsaus los Suav Toog yeej tseem tib tug pw yeej tsis nti, cuag ib yam ib tug tib neeg tsaug zog mus li lawm xwb. Ces thaum rov qab los mus txog rau hauv zos ces cov neeg zej zos lawv kuj txhawj, lawv sawv daws kuj tuaj mus saib thiab. Ces tus leej txiv kuj mam tham piav qhia tag rau lawv, ces lawv kuj paub hais tias Suav Toog lub cev muaj lees laim nkag mus nyob rau hauv tag lawm. Ces los mus nyob tau ib hmos ces suav txij uas hnub uas ces lees laim ntawd nkag los mus nyob rau Suav Toog lub cev, ces txwm tau tsib hmos nkaus. Ces hnub thib rau thaum yav yuav kaj ntug ntawd, ces Suav Toog mam nti nti, Suav Toog mam rov qab tsim no los mus. Suav Toog mloog tau tias ua cas hnub cev tshaib tshaib plab yeej tsis muaj ib lub zog li. Thaum no kuj muaj cov neeg nyob rau hauv lawv zos kuj muaj ob peb tug niam tsev tuaj mus pab Suav Toog txiv nkawd zov Suav Toog lub cev thiab. Ces thaum lawv hnov Suav Toog tsim los mus qw qw hu li ntawd lawm, lawv mam muab dej los rau Suav Toog haus tag ib nyuag chim zoj pom kev, hnub tawm tuaj mus tshav kub lawm. Lawv sawv daws mam tawm tuaj mus nyob rau sab nraum zoov sab nraum no sib tham. Suav Toog kuj rov qab muaj zog kuj sawv los mus zaum tau nrog lawv tham lawm. Ua cas tam sim ntawd xwb, txawm sim no ib lub suab phom nrov muaj ceem tsis muaj ceem qhov twg tuaj mus, ua rau lawv mas sawv daws mas ceeb ntshai tag li. Lawv mas tig zaws zaws los mus saib tom lawv qub qab ua cas ho yog ib tug txiv tsev nyob rau hauv lub zos hauv, tib tug qaug qaug cawv, yeej tsis tshua meej pem pes tsawg li. Mas tus txiv tsev ntawd mas yog ib tug neeg uas khib khib neeg kawg nkaus, thiab thab thab plaub yeej tsis nyiam zoo li. Thaum xub mas yeej muaj poj niam lawm, tab sis yuav tau poj niam los mus, ces ua ib tug neeg tsis tshua tsheej haj, phem phem kawg nkaus, nrhiav nrhiav plaub ntug rau tus ub tus no, ces nws tus poj niam thiaj muab nws nrauj lawm. Ces thaum lawv sawv daws tig zom zaws los mus saib ua cas ho yog tus txiv tsev ntawd tab tom tuav ib rab phom chos pa lug ntawd ntag, ho tib tug zoo li qaug qaug cawv ntsej muag liab ploog xwb. Ua cas tam sim ntawd xwb pom tus txiv tsev ntawd rov qab nta nws rab phom tsuj tsuaj tag nrho taws kiag tuaj mus rau Suav Toog ntag. Ua rau lawv cov nyob ib thaj tsam ntawd mas ntshai tag li sawv zom zaws khiav. Tam sim ntawd xwb tus txiv tsev ntawd rov qab nyem tib phom tag nrho tuaj mus. Ua cas pom lub mos txwv ya tuaj mus ti nkaus ntawm Suav Toog hauv siab, cia li nres ntawd poob nrov pauj rau hauv av lawm. Thaum no ua rau cov neeg uas tuaj mus nyob ib thaj tsam ntawd lawv saib ua cas yuav txawv tag npaum thiab. Ces kuj ho zoo hais tias muaj ob tug txiv tsev tab tom tuaj mus txog ntua rau ntawd. Ob tug txiv tsev ntawd thiaj nrawm nroos los muab tus txiv tsev uas qaug qaug cawv ntawd qhaum kiag rau hauv av, txeeb kiag rab phom mus lawm. Thaum no ces Suav Toog txiv nyob rau hauv tsev hnov suab phom nrov ob phom, Suav Toog txiv thiaj tawm plaws tuaj mus txog ntua rau ntawd. Saib zoj ua cas ho yog tus txiv tsev qaug qaug cawv ntawd. Ces Suav Toog txiv yeej paub tias yeej yuav tsum yog tus txiv tsev qaug cawv ntawd tua nws tus tub xwb xwb li lawm ntag. Suav Toog txiv thiaj mus khaws nkaus rab phom ntawd, nta tsuag tsuag twb kiag rab phom rau tus yawg qaug cawv ntawd taub hau ntag. Thiaj li nthe nthawv nthav ua heev hlo tias ua cas peb nyob peb ntawm no zoo zoo xwb, es ua cas koj ho yuav nqa phom tuaj mus tua kuv tus tub? Nthe nthawv nthav nug tag nrho li ntawd, los ua cas tus yawg txiv tsev qaug qaug cawv ntawd yeej teb tsis tau ib lo lus tseem ceeb rau lawv li. Ces twb pliag zoj ntawd ces Suav Toog mam sawv tom no los mus, mam hais kom lawv sawv daws muab tus yawg qaug cawv ntawd tso tag. Suav Toog mam nug tus yawg qaug cawv ntawd tias, Txiv ntxawm, ua cas koj ho nqa phom tuaj mus tua kuv zoo li no? Yog kuv ua cas, kuv ua dab tsi tsis haum koj siab? Ces thaum no ces tus yawg qaug cawv ntawd mam li nthe nthawv nthav rau Suav Toog tias, koj tus ntawm ko yeej tsis tsim nyog yuav tau qhov lim laim ntawm ko los mus nyob rau hauv koj lub cev. Qhov lim laim ntawm ko mas nws yuav tsum yog kuv li xwb. Txawm ua heev li ntawd rov qab rau Suav Toog tag nrho. Suav Toog thiaj li teb rov qab rau tus yawg qaug cawv ntawd tias, tau kawg, yog tias koj xav tau kuv mam muab rau koj. Suav Toog thiaj txav ze zog los mus, qis kiag qhov muag, txeev kiag hauv nruab siab tuaj mus, kom cov lim laim ntawd tawm tuaj mus. Twb pliag zoj ntawd ua cas txawm pom ib thooj pob zeb nrub liab tsawm tsawv tawm plaws los mus nyob ntawm Suav Toog sab xib tes, cev kiag mus rau tus yawg qaug cawv ntawd. Ua cas thaum tus yawg qaug cawv ntawd cev tes los mus tuav kiag lub pob zeb ntawd xwb ntag, ua cas nws sab tes cia li kub nyeb cuag li ib yam muaj neeg muab roj los mus ywg rau es txhuam ntais rau xwb ntag. Ces ua tam sim ntawd xwb lauj, ces tus yawg qaug cawv ntawd ces cia li qw cuag dab tsi ho nti ua lwj ua liam li. Ntawm Suav Toog lawv lub tsev ib sab ntawd ces lawv kuj ua tau ib nyuag nkuaj npua nyob rau ib sab ntawd thiab tu tau ob peb tug nyuag npua nyob rau hauv. Ces tag kis ntawd ces Suav Toog niam txawm tov tau ib thoob zaub npua ntub ntub phwj yeeg coj tuaj mus tso ntawm ib sab nkuaj npua ntawd tsis tau pub. Ces thaum tus txiv tsev ntawd pom dheev ces nws thiaj nrawm nroos khiav tib tug lem rau pem rau nrad los mus txog ntua ntawm thoob zaub npua ntawd, muab kiag nws sab tes uas tab tom cig cig ntawd raus kiag mus rau hauv thoob zaub npua hauv. Thau kiag los mus, los ua cas yeej tsis tuag li ntag, haj yam cig hlob zuj zus tuaj mus lawm xwb, cuag li koj muab roj rov qab coj mus hliv ntxiv rau lawm xwb. Ces kuj kub ib chim zoj, ces nws sab tes ntawd cia li kub nyiaj tag tab sis mas kuj ho zoo, nws kuj tsis tau tuag thiab. Ces txij kiag ntawd los mus ces tus yawg quav cawv ntawd ces ua tib tug vwm vwm ntshai ntshai Suav Toog kawg nkaus, thiab ntshai ntshai cov neeg nyob rau hauv lawv zos yeej tsis tau luag yuav mus ntsib mus pom leej twg li lawm ntag. Khooj rawv hauv tsev yeej tsis tawm mus rau qhov qhov twg li lawm. Ces twb nyob nyob los mus tau nyuag ntus tom qab no, muaj ib hnub ces Suav Toog txiv txawm los mus yaum Suav Toog thiab Ntaj Toog uas yog Suav Toog tij laug, txawm los mus yaum nkawd ob kwv tij kom lawv peb txiv tub mus yos hav zoov ua ke, es mus tua seb puas tau me ntsis nqaij coj los rau lawv noj hauv vaj hauv tsev. Ces lawv peb txiv tub txawm npaj tau ib leeg rab nyuag phom suab ces txawm ua ke tawm tuaj mus lawm. Lawv kuj npaj hais tias yuav tuaj mus pw li ntawm ib ob hmos mas rov qab los mus tsev thiab. Ces lawv txawm ua ke taug kev tawm tuaj mus lawm. Ces thawj thawj hnub lawv tuaj mus txog tim hav zoov lawv kuj tuaj mus yos ib hnub, kuj tua tau ib tug me nyuam npua kuj tsis loj pes tsawg thiab. Ces hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj thaum lawv los mus nrhiav chaw pw, ces lawv txawm los mus txog ntua rau hauv ib lub kwj ha kuj txias tsawv tsawv, los mus kho tau chaw pw tag ces tab tom pib tsaus ntuj zem zuag. Ces ua cas txawm hnov ib lub suab zoo li muaj ib tug tsiaj dab tsi tsuj nplooj mab nplooj ntoo thij rhuaj thij rhuaj zoo li pheej taug kev los mus ncig lawv lub qhov chaw uas lawv yuav los pw ntawd. Twb pliag zoj thij thij rhuaj rhuaj rau pem toj pem lawm, twb pliag zoj nrov nrov rau puag nrad lawm, txawm pheej ua li ntawd ib nyuag chim zoj ces txawm ntsiag twb ywm lawm. Ces ib nyuag chim zoj lawv noj mov tag twb tsaus tsaus ntuj lawv twb npaj yuav los mus pw lawm. Ces ua cas txawm hnov lub suab uas tsuj tsuj nplooj mab nplooj ntoo ntawd txawm thij rhuaj thij rhuaj los mus tshwm plaws ntawd, lawv peb txiv tub nyias khaws nyias rab phom taw mus rau. Ua cas ho tsis yog ib tus tsiaj dab tsi, ho yog ib tus txiv neej laus plaub dawb dawb tib tug txawv txawv, nws ib ce khaub ncaws txawv txawv tsoos tsho yeej tsis yog Hmoob lawm. Ces txawm los mus txog ntua rau ntawd ces txawm hais rau lawv tias, Ub, kwv tij, nej tuaj mus yos hav zoov thiab los? Ces Suav Toog txiv thiaj teb tias, Ub, peb tuaj mus yos hav zoov thiab mas, tab sis tsaus peb ntuj lawm, es peb los mus nrhiav chaw so pw ntawm no ib hmos xwb, ces tag kis peb twb yuav rhais chaw mus rau lwm qhov lawm. Txawm teb li ntawd rov qab tag rau nws. Ces Suav Toog txiv txawm nug ntxiv rov qab hais tias, Ub, es kwv tij, koj yog leej twg nyob qhov twg tuaj? Ua cas tsaus ntuj nti ntuj teb tag hmo no es koj ho tuaj mus txog rau ntawm no ib leeg xwb? Ces tus yawg ntawd txawm teb rau Suav Toog txiv tias, Ub, kuv los kuj tuaj mus yos hav zoov ib yam thiab, tab sis mas tsaus kuv ntuj lawm, es kuv pom nej rauv taws pem no, es kuv los mus thov nrog nej pw ib hmos xwb, tag kis ces kuv kuj yuav mus kuv lawm thiab. Txawm teb rov qab tag li ntawd rau Suav Toog txiv. Tab sis mas Suav Toog txiv saib saib ua cas tib tug txawv txawv, ho saib mas ntxim yuav tsis yog neeg li lawm. Vim Suav Toog txiv mas yeej yog ib tug neeg uas txawj txawj khawv koob txawj neeb txawj yaig, mas cov neeg uas lawv txawj txawj khawv koob txawj neeb txawj yaig li no, yog lawv ntsib ib tug tsiaj phem ib tug dab los ib tug neeg uas txawj ib co khawv koob ib yam lawv, Npam Lib yeej paub lawm tias tus neeg ntawd mas txawj los tsis txawj, yog neeg nrog dig los tsis yog neeg nrog dig na. Ces Suav Toog txiv yeej paub lawm hais tias tus neeg ntawd mas yeej yuav tsum tsis yog ib tug neeg nrog dig li, tsis yog dab yog tsov, ces yeej yuav tsum yog ib co neeg uas txawj txawj khawv koob uas kawm mus rau sab tsis zoo es nws tswj tsis tau nws tus kheej es dhau mus ua dab ua ntxoog xwb xwb li lawm ntag. Ces tus yawg ntawd txawm los mus nrog Suav Toog lawv zaum zaum tham tham ib nyuag pliag zoj lig lawm lauj. Ces Suav Toog txiv thiaj li hais rau nws tias, Ub, kwv tij, lig tsawv lawm thiab ces peb yuav pw lawm. Es saib koj nrog peb pw ces koj pw ntawm ntug cub ntawm ko es peb pw tom no. Es tag kis kaj ntug nyias mam mus nyias. Txawm hais li ntawd, ces lawv txawm pw lawm. Tab sis mas thaum yuav pw ces Suav Toog txiv yeej ntxhi rau nkawd ob kwv tij tias, Me tub na, tus ntawm no mas tej zaum yuav tsis yog neeg zoo na. Neb pw los txhob maj tsaug zog ceev faj neb ob tug kheej thiab. Ces lawv peb txiv tub txawm pw twb ywm puag rawv lawv peb rab phom. Ces twb pliag zoj ntawd ua cas pom tus yawg tom no mas ntsia ntsia tuaj mus rau lawv, ntsia ntsia nram ko taw tag tuaj mus rau pem taub hau, rov qab ntsia ntsia pem los mus rau nram ko taw nram no. Ces lawv peb txiv tub no yeej lam ua txuj tsaug zog xwb, yeej tsis tau tsaug zog li ntag, tuav rawv phom xwb, ib pliag zoj muaj dab tsi los mus ces tua xwb ntag. Ces twb pliag zoj ntawd ua cas Suav Toog txiv txawm hnov tus yawg laus tod sawv tsees mab mam ua ko taw sib sib taug kev los mus rau tom lawv peb txiv tub tom no. Suav Toog txiv thiaj li sawv tsees taug kiag nws rab phom mus. Thaum tus yawg laus ntawd los tsis tau txog tom lawv peb txiv tub tom no, Suav Toog txiv thiaj li hais tias, Kwv tij, koj yuav los ua dab tsi tom no? Kav tsij pw twj ywm tom koj qhov chaw tom ko. Ces tus yawg laus ntawd txawm nres twb ywm tsis teb li, rov qab tig rov qab taug kev tu tauj tu tauj mus. Ua cas txawm tsis yog mus zaum tod lawm, txawm cia li taug kev tu tauj tu tauj ploj rau pem tom hav zoov lawm. Thaum no Suav Toog txiv thiaj li tsa ob tug tub kom ob tug tub kav tsij sawv los mus, tej zaum ntshe muaj dab tsi tsis zoo lawm. Ces lawv peb txiv tub thiaj li sawv los mus zaum ntawm ntug cub, tsij taws kom hlob hlob rau yeej tsis pw lawm ntag. Ces twb pliag zoj ntawd lawv zaum zaum, zaum zov ntug cub ntawd ib nyuag chim zoj twb ntev tsawv mus rau yog 1 tag hmo 12 moos ntawd lawm. Ces thaum no ces Suav Toog thiab Suav Toog tus tij laug Ntaj Toog nkawd twb nkees nkees tsaug tsaug zog lawm. Ces Suav Toog txiv thiaj li hais rau nkawd ob kwv tij tias, Me tub, yog tias neb sab sab tsaug tsaug zog lawm, ces neb kav tsij khooj ntawm ko, ntawm ntug cub ntawm ko xwb, tsis pub mus pw tom chaw tod lawm. Es kuv mam zov ib nyuag chim zoj, yog tias kuv nkees, kuv mam tsa neb sawv los mus zov. Txawm hais li ntawd tag rau ob tug tub, ces ob tug tub txawm cia li khooj pw ntawm ntug cub ntawd lawm. Ces twb pliag zoj ntawd xwb ua cas tus leej txiv saib saib ua cas txawm cia li pom tib tug me nyuam nas me me dawb txho tsawv tsawv, kwv tau ib daim nyuag nplooj ntoo ntsuab ntsuab me me los mus, txawm cia li kwv taug ncaj qha khiav los mus txog ntua ntawm Ntaj Toog ib sab, txawm cia li muab daim nplooj ntawd tso plhuav rau sab saum Ntaj Toog lub cev lawm. Tus leej txiv saib saib ua cas txawv tag npaum, tus leej txiv thiaj li khaws kiag daim nplooj ntawd, xam ncig lees ib thaj tsam pem toj nram hav ntawd. Ces ua cas tom ntej tod txawm muaj ib lub pob zeb loj siab tsawv ib yam ib tug tib neeg ntag. Ces tus leej txiv txawm muab kiag daim nplooj ntawd khiav ncaj qha coj mus tso kiag rau saum lub pob zeb saud lawm. Twb pliag zoj ntawd ua cas thaum tus leej txiv los mus zaum twb tsis tau muaj 5 nas this ntawd ntag, txawm siv rov qab pom tus nas qub tib tug me me kwv daim nplooj ntsuab ntsuab khiav ncaj qha rov qab los mus nce kiag rau saum Ntaj Toog lub cev, muab kiag daim nplooj tso plhuav rau sab saud, rov qab khiav ncaj qha ploj ntais rau puag nram kwj ha lawm. Suav Toog txiv thiaj rov qab khaws kiag daim nplooj ntawd, sawv tsees ncaj qha coj mus tso kiag rau tom lub pob zeb tod lawm. Twb pliag zoj xwb ua cas rov qab pom tus nas ntawd rov qab khiav nqa kiag daim nplooj thib peb ntawd, rov qab kwv coj los mus tso plhuav rau saum Ntaj Toog lub cev li qub ntag. Tus leej txiv rov qab khaws kiag daim nplooj ntawd coj mus tso plhuav rau tom lub pob zeb tod lawm, ces txawm ntsiag to lawm. Tus leej txiv saib saib ua cas lub hav zoov ntawd cia li ntsiag to, yeej tsis hnov ib tug kab tsaus ntuj dab tsi quaj qhov twg tuaj li lawm. Thaum no tus leej txiv xav zoj tias, Ub, tsis khwm lawm lauj, yeej yuav tsum muaj ib tug sim zeej dab tsi los mus nyas peb xwb xwb li lawm ntag. Tus leej txiv thiaj li khoov zog los mus rau av, tsuab kiag tau ib teg av, coj los tshuab ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho, coj los mus w ncig tsuag tsuag tag nrho lawm peb txiv tub, ces zaum tuav rawv tus leej txiv rab phom yeej tsis tsaug zog li ntag. Ces nyob twb ywm, twb pliag zoj ntawd, tus leej txiv tseem tab tom tsaug tsaug zog nce ncaws ntawm ntug cub xwb. Ua cas hnov tib lub suab dab tsi teeb plhaw los mus nrov phooj los mus tsoo lub pob zeb tod, uas tus leej txiv muab peb daim nplooj coj mus tso rau sab tod ntag. Ua cas hnov quaj tib suab nyooj lawg xwb ntag. Tus leej txiv mas tsim dheev sawv tsees los mus saib ua cas ntuj, tib tug tsov mas loj tsis loj txaij zeeg los mus tib kaug lub pob zeb, tab sis mas lub pob zeb tawv dhau lawm. Ces nws tib kaug lub pob zeb ces thaum no ces tus tsov paub zog tias tus ntawd tsis yog tib neeg lawm. Ces pom tus tsov rov qab tig loo ces khiav quaj nyooj lawg rau puag nram kwj ha lawm. Ua rau Suav Toog thiab Suav Toog tus tij laug nkawd hnov ces nkawd mam tsim dheev los mus, mam nug leej txiv tias yog ua cas. Leej txiv thiaj hais rau nkawd ob kwv tij tias, Ub, me tub na, kav tsij sawv los mus, muaj tsov los mus nyas peb lawm. Tus txiv neej uas pem tag los mus thov yuav los mus nrog peb pw ntawm no, tej zaum yuav tsis yog neeg lawm, yog dab yog tsov txias los mus lawm xwb, kav tsij sawv los mus peb zov. Ces Suav Toog nkawd ob kwv tij txawm sawv los mus nrog nkawd txiv. Zov zov ib nyuag chim yav yuav kaj ntug ces leej txiv sab sab ces leej txiv txawm hais rau ob kwv tij tias kom ob kwv tij zov es tus leej txiv pw ib nyuag chim zoj tso. Ces tag kis ntawd lawv kuj pw ib nyuag, tag kis ntawd kuj tsis muaj dab tsi thiab ces ib nyuag pliag zoj pom kev lawm lauj, ces lawv kuj sawv los mus ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho. Ces hnub ntawd lawv kuj rov qab mus yos ib hnub ces lawv kuj tua tau ob tug kauv, ces tau nqaij ntau lawm thiab lauj. Ces lawv txawm npaj yuav rov qab los mus tsev. Ces thaum lawv npaj yuav rov qab los mus tsev ntawd ces twb thaj tsam yav 4 moos tawm ntawd, lub hnub tuaj qaij zog rau puag tim npoo ntuj lawm. Ces thaum lawv ev cov nra ntawd rov qab los mus tsev los mus txog ntua rau ntawm ib lub kwj ha, ces ua cas txawm pom nws taw tsov log laig ua lawv ntej xwb ntag. Taug taug mus ib pliag zoj ua cas cov neeg taw tsov ntawd cia li me zog me zog, ho tsis yog neeg taw tsov lawm, ho txawm siv dhau plaws los mus yog neeg taw tib neeg lawm ntag. Suav Toog nkawd saib saib ab ua cas txawv tag npaum ne. Suav Toog thiaj nug nws txiv tias, Txiv, cov neeg taw no ua cas txawv tag npaum li? Pem tag peb pom pem tag thaum xub pem mas yog neeg taw tsov ntag, tab sis ua cas peb taug taug los rau puag nram no ho yog neeg taw neeg lawm, yog dab tsi tiag? Suav Toog txiv thiaj teb rov qab rau nkawd tias, Me tub, qhov no mas yeej yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li, tab sis peb nyob rau hav zoov hav tsuag es tsis tshua zoo qhia pes tsawg. Ces rov qab mus txog tim zej tim zos, yog neb xav paub los kuv mam qhia rau neb. Txawm hais li ntawd, ces lawv peb txiv tub txawm nce lub kwj ha ntawd los mus ntab plaws rau saum ib nyuag nta roob sab puag saum no. Ces txawm muaj ib tug cav ntev ntev vau los mus tav lawv txoj kev uas lawv yuav rov qab los mus tsev. Ces thaum lawv los mus txog ntawd ces sab sab lawm. Ces Ntaj Toog uas yog tus tij laug thiaj li hais rau Suav Toog thiab Suav Toog txiv tias lawv sab lawm thiab ces, ces lawv so ntawm ib nyuag pliag zoj tso kom muaj zog me ntsis, lawv peb txiv tub mam rov qab los mus tsev. Ces lawv peb txiv tub txawm muab lawv cov khoom hle tso zom zaws ntawd ib sab ntawd. Nkawd ob kwv tij txawm los mus zaum hauv qab cav sib tham so ib nyuag pliag zoj. Ho leej txiv ces thaum muab cov khoom hle tso tag ntawd, ces txawm nce mus rau saum tus cav xam lam cua rau ub rau no. Ua cas thaum tus leej txiv nce nto plaws rau sab saud ob ruam nram ntej nrad xwb ntag, ua cas tib tug tsov loj tsis loj xyov tshwm nws qhov twg los mus, tib plhaw los mus tib kaug tus leej txiv ib sab xwb pwg, ua rau tus leej txiv thiab tus tsov nrov pig poog rau puag nram qab cav sab puag nram u lawm. Thaum pom nrheev li ntawd ces tus tij laug uas yog Ntaj Toog ces yeej ntshai heev li lawm. Tab sis mas Suav Toog yeej tsis tau ntshai li. Suav Toog pom dheev ua cas tus tsov muab tus leej txiv mos li ntawd rau puag nrad lawm. Suav Toog thiaj li nrawm nroos lawv qab los txog ntua, pom dheev tus leej txiv tab tom tuav rau nws sab xwb pwg los ntshav liab pes vog, ho pom tus tsov tab tom tig loo rov qab los mus, pliab zog cuab zog yuav ya rov qab los mus mos tus leej txiv. Suav Toog thiaj li thau kiag tau ib rab me nyuam riam tsis loj tsis me ntawm Suav Toog duav los mus, tuav rawv ntawm tes ntag, yuav npaj nrog tus tsov ntawd sib txov siav. Ces thaum tus tsov ya loo mus, Suav Toog thiaj thaiv kiag Suav Toog txiv, tib plhaw mus khawm nkaus tus tsov thiab ntag. Ces pom tus tsov thiab Suav Toog nkawd ces sib mos ces pis pis poog poog rau puag nram kwj ha sab puag nram u lawm. Pom tus tsov tuaj kiag sab saud tib kaug Suav Toog qab caj pas, yeej tsis to li ntag. Suav Toog muab tus tsov thawb zog tuaj sab hauv, tsa kiag Suav Toog rab riam los mus ob peb nkaug tus tsov tsis tau tuag li thiab. Tus tsov rov qab tib thawb Suav Toog tuaj kiag sab hauv, tus tsov rov qab ob peb kaug sua toog caj pas los ua cas nrov rhawv xwb yeej tsis tu li, yeej tsis tu tsis tau ib qho qhov twg li ntag. Thaum no ces twb yog nyob hauv Sua Toog lub cev, muaj cov lem laim los mus thaiv Sua Toog lub cev lawm. Ces thaum tus tsov muab Sua Toog mos Sua Toog tom, ces Sua Toog tej khaub ncaws ces yeej ntuag tag tos tag li ntag. Tab sis mas Sua Toog tej nqaij ces yeej tsis tom yeej tsis los ntshai ib qho li. Ces tus tsov thiab Sua Toog sib mos sib mos ib nyuag pliag zoj, ces Sua Toog muab tus tsov nkaug sab dhau lawm, ces tus tsov txawm cia li tuag lawm xwb. Thaum Sua Toog muab tus tsov ntawd nkaug tuag lawm, Sua Toog mas sawv los mus mas ua zoo saib ua cas tib tug txiv tsov mas loj tsis loj txaij zeeg xwb ntag. Tab sis ua cas txij kiag ntawm lub nruab los mus rau pem toj pem no, ho muaj ib tsos muaj ntsis zoo yam tib neeg thiab. Sua Toog saib saib ua cas lub taub hau tsov ntawd cia li me zog me zog, cia li zoo yam ib tug tib neeg lawm. Thaum no Sua Toog kuj saib ua cas yuav txawv tag npaum li, Sua Toog kuj tsis tau paub tsis tau pom dua li. Sua Toog xav xav ua cas yuav txawv tag npaum, Sua Toog mas ob peb ruam los mus rau pem toj zog pem no, tig loo rov qab los mus saib ua cas lub cev tsov ntawd txawm sis dhau los mus yog tib lub cev tib neeg lawm ntag. Sua Toog mas ua zoo saib ua cas txawm yog kiag tus yawg laus laus nag hmo tsaus ntuj uas los mus thov nrog lawv pw ntawd ntag. Ces Sua Toog thiaj tig rov qab ces nrawm nroos nce rov qab los rau pem no lawm. Thaum nce rov qab los txog rau pem no, ces Sua Toog txiv twb nce mus txog rau pem tus cav pem tus tij laug Ntaj Toog lawm. Ces thaum nkawd pom Sua Toog los mus txog rau pem ua cas, Sua Toog mas tib tug mas khaub ncaws mas ntuag tag li, tab sis ua cas Sua Toog yeej tsis tom ib qho qhov twg, yeej tsis pom los ntshav li ntag. Leej txiv mas nug Sua Toog tias, Me tub, es tus tsov ntawd ua cas lawm? Sua Toog thiaj li hais rau leej txiv thiab tus tij laug Ntaj Toog tias, Tus tsov ntawd kuv muab tua tuag rau sab nrad lawm, tab sis ua cas kuv saib mus tus tsov ntawd lub cev cia li hloov los mus ua tus yawg txiv neej laus laus nag hmo uas los mus thov nrog peb pw puag tom qhov chaw peb los mus pw ib hmos tod. Ces Sua Toog txiv thiaj li hais rau Sua Toog tias, Me tub, kav liam, kav tsij los ev peb cov khoom es rov qab mus tsev xwb, mus txog tim tsev muaj li cas kuv mam tham qhia rau neb ob kwv tij. Ces nkawd ob kwv tij mam sib pab ev tag nrho cov nra ntawd ces tus leej txiv sab xwb pwg raug tus tsov muab khawb tom tag lawm. Ces lawv peb txiv tub mam ua ke nrawm nroos rov qab los rau puag tim zos tim no. Ces thaum rov qab los txog rau tim zos tim no, twb los mus nyob nyob tau twb muaj ib hlis lawm, tus leej txiv sab xwb pwg twb rov qab zoo tus qab tag lawm. Sua Toog mam li los mus nug Sua Toog txiv tias, Txiv, es koj puas nco qab lawm ib lub hlis tag los ntawd es peb peb txiv tub peb mus yos tua tsiaj, es peb mus ntsib tus tsov ntawd es kuv muab tua tuag ntawd ua cas nws lub cev thaum tsis tau tuag ho yog tsov, thaum tuag tag lawm ua cas ho hloov los mus yog ib tug txiv neej laus laus ntawd lawm? Nws yog dab tsi tiag? Sua Toog txiv mam li tham qhia rau Sua Toog tias, Me tub, koj tseem tsis tau loj txaus koj tsis tau paub xwb, ces kuv mam li tham qhia rau koj. Mas muaj ib zaj khawv koob mas yog cov khawv koob kawm tag, mas koj muaj peev xwm yuav txia ua tsov tau. Koj lub zog yuav loj tshaj qub lawm ob peb npaug tuaj mus. Tab sis mas cov neeg uas kawm zaj khawv koob ntawm no mas feem tsawg heev li. Thaum lawv kawm tag lawm, lawv thiaj tswj tau lawv tus kheej thiab siv yam khawv koob ntawd pab tau lawv thiab pab tau luag leej lwm tus. Feem ntau thaum lawv kawm tag lawm, lawv tswj tsis tau lawv tus kheej, ces cov khawv koob cov dab ntawd los mus tswj lawv tus kheej lawm. Ces thaum no lawv cia li dhau los mus ua dab ua tsov, ces cia li mus tom tib neeg nyob rau hav zoov hav tsuag ua dab ua ntxoog mus li lawm. Zoo yam tus txiv neej uas koj muab tua tuag ntawd, tiag tiag mas thaum xub mas nws yog noob neej ib yam peb no ntag. Tab sis tej zaum ntshe nws mus kawm tau cov khawv koob tsov ntawd, nws tsis txawj kawm, thiab thaum nws kawm tag nws tswj tsis tau cov khawv koob ntawd, cov khawv koob ntawd thiaj tig rov qab los mus tswj nws. Nws thiaj dhau los mus ua dab ua tsov ua ntxoog nyob rau hav zoov hav tsuag tos tom tib neeg zoo li ntawd. Suav Toog txiv txawm tham piav qhia tag li ntawd rau Suav Toog. Suav Toog los kuj tsis nug dab tsi ntau ntxiv thiab, ces lawv kuj rov qab nyob ua neej li qub lawm xwb. Es ib tsoom mloog sawv daws, ntu no los kuv kuj muab tham los mus ntev loo lawm, yuav muab tham coj los xaus tso tseg li no ua ntej tso. Thaum nej mloog tag lawm vam thiab cia siab hais tias nej txhua tus yuav tau txais txoj kev lom zem tsis ntau los tsawg lawm. Es tseem tshuav ntu txuas ntxiv uas yog ntu 20, kuv tseem yuav npaj coj los tham rau peb mloog sai sai tom ntej no. tseem yuav lom zem thiab zoo mloog tshaj ntu 19 ntawm no thiab, uas yog yuav los mus tham txog tom qab Suav Toog paub hais tias muaj cov khawv koob txia ua tsov ntawd lawm, Suav Toog xav kawm thiab muaj siab heev li. Suav Toog kuj tau mus nrhiav ntau txoj hau kev, nrhiav kawm zaj khawv koob txia ua tsov ntawd thiab, mas tseem yuav muaj kev sib ntaus sib tua lom zem tshaj ntu 19 no. Es yog tias nej leej twg xav mloog, thov pab nias like nias share kom ntau ntau rau kuv daim video daim no, thiab pab sau ntawv rau qab hauv no, es kuv yuav npaj kom tau sai li sai tau, coj los mus tham rau peb mloog ua ke txuas ntxiv mus. Ua tsaug.